Udah kong nih. Ayo masih atut. Atut, atut. Kita sebagai semua anak laki-laki sebaiknya disunat. Buat kesehatan, Din. Sakit dikit mah jamak buat kita. Soalnya kita jadi anak laki-laki, sakitnya cuma sekali seumur hidup. Iya. Tapi kalau kita jadi anak perempuan, wah gawat, Din. Nanti soalnya kalau dia udah jadi ibu rumah tangga, kan kudu ngelahirin. Nama grup orkes apa nama toko buah-buahan, Bu? Bukan. Grup orkes Segar Melayu itu grup orkes yang paling kondang waktu zamannya Polisa kecil. Tau gak? Kalau misalnya grup orkes tuh manggung tuh ya, Polisa paling nomor 1 deh ngibingnya. Pokoknya ya, ntar hajatan sunatan terbesar nih mau Polisa rayain 7 hari 7 malam. Hah? 7 hari 7 malam? Iya. Asik kan tuh? Nah, ini aja deh. Sekarang lu lupa deh, pada pulang deh ke rumahnya. Jangan lupa ya, ntar besok malam di televisi keluarga Anda. Maksudnya di rumahnya Polisa gitu ah. Ya, Iya. jangan lupa ya bilangin ya. Yuk, Bot, sekarang kita pulang. Yuk, dadah ya. Ini paku semua nih. Hah? Yang bener apa? Tapi bener Bang ya, satu uban cepek. Ya, terbokong. Ah, elah, lu rewel banget sih dari tadi itu mulu. Cabutin aja dulu kalau udah banyak baru. Bang udah hitung Bang. Kira-kira tadi udah ada 15 lembar. Berarti 1.500. Ya elah, maksud gue kalau udah banyak baru dibuang, apa dihitung? Iya, Bang sih. Kan abang bohongan, bohong. Ih, lu lagi bener, lu kalah si Puput. Udah ah, mendingan aja makan rujak daripada nyebutin beban abang. Ini ngapain sih bang dikit aja juga? Ye. Jadi kata puber tuh. Nih lu kagak bangga lu punya laki kayak gua nih, gini-gini gua STNK. Tuh. Apaan tuh? Setengah tua namun keren. Deh. Bagi Din, nggak Din rujaknya. Jangan ya, pedes. Pelit banget sih lo kayak babe lo ah. Bagi dikit nih. Udah Din, jangan kasih Din. Jangan kasih, Ngomong Nyak. pelit-pelit Kata babe, lagi. tuh. Jangan kasih, jangan kasih. Gue pecat jadi anak ya ntar ya. Sini. Nah, ini juga demen kan pedes-pedes juga. Ah. Pedes. Anu, pedes. Wah. Kenapa, Nyak? Udah pedes amat, Din. Ya, gila lo ya bikinnya. Ah, kan? Dibilangin ayah aja kepedesan, osnya panas dikit. Aduh, Mama. Mama pedes, Mama. Salam. Salam. Besok diundang sama Polisa hajatan. Si Ipul sunatan. Hajatan apaan? Sunatan. Pestanya 7 hari 7 malam. Iya, Kak. Bang Udin, kapan disunatnya? Biar kita pesta ya. 7 hari 7 malam. Ah, enak kan? Ah, mulai deh. Ah, saya paling kagak demen kalau ngomongin sunatan. Lu Din. Si Ipul udah disunat. Lu belum takut lu cengik lo. Dan si Ipul disunatnya karena dipaksa. Lah. Berarti lu mau dipaksa? Minggu depan lu sunat ya? Ayah belum siap. Din, nungguin lu siap sampai kapan? Keburu bekarat. Iya, Bang. Ntar pas sunatannya temenin deh. Sekalian pengen tahu. Umi. Ntar mata lo bintitan. Udah deh lo mau aja disunat mumpung Mbak Bella ada rezeki. Ayo bilang oke, oke. Wah. Ah. Daripada ntar babe ngejar-ngejar ayo kayak si Ipul. Ini juga Umi paksa-paksa ngumpurin babenya. Gue gibeng loh. Lagi kepedesan nih. Babe lu dikomporin apa kagak? Emang kompor. Lo daki Firaun diem lo. Udin, lu pokoknya siap kagak siap dikumpulin. Kumpulin tuh. Siap kagak siap, minggu depan lo kudu disunat. Ah, babe. Aku kagak mau ah. Kagak mau lagi lo. Udin. Anak. Lu kalau dibilangin sama orang tua, dengerin dulu, jangan langsung ngeloyor. Pokoknya Lu kudu sunat. Lu berani lu. Nih, gua anak pramuka. Lu macem-macem lu. Ayo, Be. Eh, Udah, inilah buktinya bahwa bumi itu bulat. Udah. Pokoknya minggu depan lu sunat. Kalau lu kagak mau disunat, gua yang disunat. Abis dong, Be. Biarin. Daripada gua bayar mahal-mahal buat nanti sunat, kagak ada yang disunat. Eh, Udah nih, Be, ancemeh. Babi sih ah, suka maksain kepengenan. Ah, udah ah, ayo pengen ke atas. Permisi, pandai. Rasanya, lu pernah digigit monyet belum? Hah? Rasanya kayak digigit Umi. Digigit monyet. Bukan kayak digigit kepiting. Oh no, tutut ah. Yang bener, Po. Iya. Ah, sakit dong kalau gitu. Weh, Pul. Bangun dulu dong. Waduh, gimana? Masih ngilu nggak lo? Kagak, Kong. Tapi ngeri ngeliat jahitannya kayak celana mau diobras. Ya habis bagaimana dong? Kalau kagak dijahit, termemble lagi dong. Ah, jangan gitu ah. Din, tadi engkong lewat di depan rumah lo. Kata babe lo minggu depan lo yang mau disunat deh. Ya. Ah, udah Kong nih. Ayo masih atut. Atut, atut. Kita sebagai semua anak laki-laki sebaiknya disunat. Buat kesehatan, Din. Sakit dikit mah jamak buat kita. Soalnya kita jadi anak laki-laki, sakitnya cuma sekali seumur hidup. Iya. Tapi kalau kita jadi anak perempuan, wah gawat, Din. Nanti soalnya kalau dia udah jadi ibu rumah tangga, kan kudu ngelahirin. Nah, dia bisa sakitnya tiap tahun. Ya nggak, Pul? Udah deh, Kong cabut dulu ya. Mau berenang. Berenang. Mae, iya, mae. Ipul, ini tadi sunat ya. Ipul berani ya. Ipul hebat ya, berani. Pul, waktu disunat apa kagak nangis? Iya, Kagak dong. Malah kebalikannya, dokternya yang nangis. Dokternya baru pertama kali menerima pasien kayak begini, dagingnya alot. Susah bener dipotong. Sampai berapa jam loh? 5 jam ada kali motong. Apa yang berisik-berisik? Hah? Jawab. Dialog tuh. Udin, kapan nih disunatnya? Iya. Kalah sih ame Ipul. Takut ya? Kagak takut. Ayo, minggu depan juga mau disunat. Nah, gitu dong. Kalau Udin udah disunat, Ayo mau deh jadi temen deketnya Udin. Hah? Bener nih? Kalau gitu, ayo sekarang aja deh minta disunatnya sama Nyami Babe. Sekarang ayo mau bilang dulu ya. Ya udah, buruan deh. Nanti keburu basi lagi. Basi iya deh. Asik. Ada teman sekolahnya si Ipul nih. Kenapa lewat pintu belakang? Masuk yuk, masuk. Masih ada sisa makanan 2 hari yang... Temen Susan tuh yang baik-baik tuh ya, San ya. Iya, emang mereka juga udah latihan, Bor ya. Bukan gitu, yang kelakuannya baik gitu. Iya, cuman nih yang nonton nih pegel, Mbok ya. Kenapa? Kesemutan. Kandi kesemutan ya? Iya. Selonjor aja kakinya, selonjor. Selonjor coba, selonjor. Selonjor. Kenapa? Dia mah kagak berani selonjor, Mbak ya. Kenapa? Soalnya banyak panunya. Jangan buka rahasia, Susan juga banyak panunya. Ush, panu kan cuma di gigi. Panu kok di gigi gimana? Udah ya adik-adik penonton ya. Salam semuanya ya. Assalamualaikum. Ayo, Kak. Udin emang pulangnya kagak bareng lo apa, Mi? Itu katanya pengen ke rumah si Ipul dulu, Nyak. Wah, si Udin gimana sih? Gue tungguin di sini, gue bela-belain, gue pulang kerja buat makan bareng-bareng, dia malah kabur, belum pulang lagi. Mana sih dia? Iya dong, Babe pan bapak teladan. Nah, bersyukurlah kalian. Babe! Ayo pengen disunat, Be, sekarang. Hah? Iya, cepetan. Telepon Pak Mantri sebelum ayo berubah pikiran. Iya. Bener loh. Bener. Cepat. Telepon ya. Ya. Punya balik modal. Oh, semuanya?